Il était une fois une légende sur une petite fée que l'on disait différente des autres fées. Elle se trouvait belle, même au regard de tous, très belle. Elle jouait les fières devant ses sœurs. Pourtant, cette petite fée n'apparaissait dans aucun conte, aucun livre pour enfants, aucune légende, même pas dans un dessin animé. Elle aurait pourtant bien voulu, mais ne savait comment faire. Elle ne comprenait pas pourquoi. Alors, elle alla demander conseil à l'une des plus fameuses fées du pays, son amie de toujours, la belle fée Clochette, qui l'accueillit avec gentillesse dans sa grande maison qu'elle partageait avec Peter Pan. « Que t'arrive-t-il » lui demanda celle-ci. « Clochette, je n'arrive pas à voler. Je me sens trop lourde pour cela. »« Comment cela, tu te sens trop lourde? Une fée n'est jamais lourde. »« Si, Clochette, j'ai l'impression de porter un boulet sur moi. »« Mais non, tu sais, tout est question de légèreté dans ta tête. Rien n'est difficile, il faut seulement le vouloir et essayer de te lancer en pensant que tu es légère. »« Oui, je le sais bien, Clochette, mais je n'y arriverai pas. Et puis, j'ai peur de me décoiffer à voler, » lui avait répondu la fée en manque de célébrité. « Il faut lui dire, » répondit Clochette, « qu'avec ta longue chevelure épaisse, ce n'est pas très pratique. Ça doit te peser lourd sur la tête. Tu devrais penser à les raccourcir un peu, tes cheveux. » Le problème venait de là. Clochette en était presque sûre. Car une fée qui reste au sol sans voler est condamnée à rester anonyme. Toute bonne fée qui se respecte vole. Même la fée bleue, connue pourtant pour sa paresse, vole pour aller rejoindre Pinocchio en battant des ailes. Toutes les fées maîtrisent le vol, toutes, excepté celle-ci, dont de ce fait, tout le monde oubliait vite le nom. D'ailleurs, toutes les fées se moquaient d'elle, et de ses si longs cheveux qui traînaient au sol. Ce n'était pas joli. Ça lui faisait une grosse masse blonde, qu'elle traînait ainsi à longueur de journée derrière elle. Pourtant, elle avait un visage gracieux, doté d'un beau port de ligne bien dessiné, qui pourrait faire rêver quelques beaux princes. Mais voilà, traîner ainsi cette masse derrière elle ne l'aidait pas, la rendait même presque laide. En fait, elle se cachait derrière cette chevelure imposante, elle cachait en fait sa peur et ses craintes de voler. Elle voulait essayer, mais était trop effrayée. Elle n'y arriverait pas, ça c'est sûr. Clochette la rassura de son mieux. « Fais ce que je te dis. N'écoute pas les moqueries autour de toi. Fais l'effort de te prendre en main. Rassemble ton courage, ma belle fée, et coupe ce qui te gêne et t'empêche de voler. Reprends confiance en toi. Crois ce que je te dis. Coupe tes cheveux. Regarde-toi dans le miroir. Et que vois-tu dedans? Bah moi, je vois un visage encombré d'une masse de cheveux que je trouve pour ma part très jolie, que j'aime beaucoup. » « Non, lui dit Clochette, tu vois une belle personne, mais tu te trompes. Ta chevelure n'est qu'un obstacle. Et c'est de là que viennent tes ennuis, de ne pouvoir voler. Alors, prends ton courage à deux mains et coupe. Je reste près de toi. N'aie pas peur, crois en ma magie, et courage, coupe. » La petite fée hésita un long moment, puis alla chercher une paire de ciseaux cachés dans le tiroir de l'armoire, et d'un coup de ciseaux rageur, commença à attaquer son épaisse chevelure. De grosses masses de cheveux tombèrent à terre. Sa tête au fur et à mesure se faisait légère. Son visage reprenait une belle apparence. Elle commençait à se sentir légère et reprenait confiance en elle. Une fois terminée, elle se regarda dans le miroir. « Waouh! Comme ça me change en effet, Clochette. J'ai l'impression d'être une autre personne. Je me sens si légère d'un coup. » Clochette, avec la magie de sa poudre magique,
mit un point d'honneur à la finition finale. La petite fée était méconnaissable. Elle avait maintenant les cheveux jusqu'à la taille. Plus rien à voir avec ses longs cheveux épais traînant au sol. Sa chevelure apparaissait étincelante. Long, soit, mais juste ce qu'il faut pour une petite fée. En quelques instants, elle était devenue une autre, une très jolie fée à belle prestance. Clochette était ravie pour son amie. « Tu vois maintenant, tu peux voler. Tu verras, ça ira. N'aie plus peur, vas-y. » Alors la petite fée prit son élan, agita ses ailes pour les mettre en condition, puis, d'un coup sec, s'élança un peu timidement dans les airs. « Clochette, regarde, je vole. Te rends-tu compte? Je vole. J'arrive à voler, Clochette. Ce que c'est beau de pouvoir enfin voler. Oh, est-ce que c'est beau de là-haut. Ce que je me sens légère, Clochette, comme je suis heureuse. » Alors, toutes les fées la voyant ainsi voler, n'en revenaient pas de ce miracle. Et voilà comment une fée méconnue de tous devint du jour au lendemain une héroïne de conte. Depuis ce jour, elle est auprès de Blanche-Neige, Cendrillon, Boucle d'Or et autres personnages connus dans toute la magie des livres de contes. La voilà enfin connue et reconnue. Elle aurait même, d'après les fées ses amis, trouvé l'amour d'un beau prince et vivrait des jours heureux. Voilà pour ma petite histoire. J'espère qu'elle vous plaira, que vous aurez passé un bon moment. Je bafouille encore, mais bon, je vais peut-être arriver de mieux en mieux. Je vous embrasse tous. Bisous, bisous. Ah, ah.